Nongma manai masel mayam amaga loinana Akbar umang amada sadan bachalami. Adubu daw yadabadagi makhoi sa amata hatpa phangamde. Madudagi makhoi choktharaduna manak nakpa khungang amada ising khara thaknabagidamak laklami. Khungang aduda mahangna nupa macha ama thengnarami. Nupa macha asigi mamingna Mahesh Das kaurami. Haiba nupa macha asina Akbar bu ising pithaklami. Nupa macha asinadi mahangna ising pithagliba nupa adu Ningthorel Akbar ni haiba khanglamde. Mahakti Akbar si Ningthoni khangdabanina Ningthogi bebhar thamdana Akbar ga wari watai sanarami. Angang adugi wangang sangang hai singba amadi mahaki masana masabu thajaba asida Ningthona peladuna mangonda sanagi khudop ama pirami. Aduga mahak hayeng chawba mapung pharaba matamda mahaka amu una khisi haina hairami. Piramliba khudop adu kona angang aduna Ningthogi khudop ni haiba khanglami. Sahi khara lairaba matung Mahesh chawba mapung pharami. Mahangna khudop adu puduna konunggi darbar karage haina leblami. Konunggi darbar adu karaktuna mahak mayamna phamnariba adugi kachin oirapna lektuna yengduna leirami. Akbarna darbarda tilliba miyam aduda Prithvi asida khwaidagi phajaba lei asi kari leino haina hanglami. Mayam aduna thambalni, gulabni, jasminni haiduna makhoi makhoigi apamba sing adu phongdoknarami. Adubu Maheshna kachin adudagi khumlagi. Mahaki motadi lasing pambigi leina ipa phajai haina hairami. Mahaki paukhum adu tabada darbar aduda leiriba mayam adu makhol hauna noklaklami. Lasingdi manam nungsibasu natte, machu phajabasu natte, karamna phajaribano haina hanglagi. Maheshna yam hai singna sandokna taglagi. Makhoina lasingdagi lang sungduna, lang aduna phi amuk saduna, phi aduda makhoina phajaba machu kaya ama sangjinduna ningtham tha kalen naidana sena inaba yai. Maram asina lasingna khwaidagi phajaba leini haina hairami. Mahaki paukhum adu tabada Akbar pelami. Madudagi nupa adubu mahangna mayam mamangda masabu masak takjarami. Maheshna mamangda Akbarna pirakpa khudop adu puthoktuna mahangna masamakpu Akbarda masak takjarami. Akbarna harauna Maheshpu konunggi phamnaiba ama oina thabak hapirami. Asumna Akbarga Maheshka naksinaraktuna mahaki maming asi Birbal haina khangnaki. Mathangi wari Karigumba kanda Akbar angakpa thabak kaya ama taurami. Nong masu mahangna Birbalda angakpa thabak ama pangthoknaba hairami. Madudi makhoigi leibak aduda leiba khwaidagi apangba mi taruk thirau aduga konung aduda purau haina hairami. Birbalsu ngamni ngamloi khangdana hekta ngamni mahak soidana thirake haina hairami. Birbal sagol tongduna praja mayam marakta asum laklami. Mahangna Ramu kauba nupa ama thengnarami. Nupa asina gadha amagi mathakta tongduna makokta sajik khara purami. Birbalna mahangna sajik adu gadha adugi mathakta thamdaduna mahangna oina puriba adu karigino haina hanglami. Nupa aduna khumlagi mahangna sajik adu khara pubirabadi gadha aduna pugadauba awaba polum adu khara makhaidi pharagani haina hairami. Madudagi Birbalna nupa asi apangba mini khanduna puraklami. Madudagi mahangna Changu amadi mangu kauba miyoi ani amuk thengnarami. Hairiba miyoi ani asisu yamna kanak phunarami. Makhoina phunaribagi maramna changugi bhamna saba isona pirakpa sanbi aduda mangugi bhamna saba kai ama thajilakpagi ni haina hairami. Makhoi ani busu mahangna Ningthogi manakta puraklami. Numidang wairam aduda amuk nupa amana mafam amada mahaki mangkraba khudop ama lambi mayai aduda thiduna leirami. Nupa aduda mahaki khudop adu mafam kadaida mangkribano haina hangbada khudop adu lambi mapal adugi asongba amada mangkhibani adubu mafam adu mambadagi mahangna anganba lambi aduda thoklaklaga thibani haina hairami. Nupa asi masu Birbalna apangba mini khanduna mahakpu su konungda Ningthogi manakta puraklami. Haujik Birbalna Akbargi manakta purakliba miyoi asi punna masing mari surami. Mi masing taruk puraklo hairaga mari khaktang purakliba asi karigino atopa ani amadi kadaida lehore haina Akbarna Birbalda hanglami.
Matam asida Birbalna khudom bi adu Akbar amadi mahak masamakta thilami aduga hairaki asigumba mathong chadaba thabak asibu tau hairiba iningthau aduga asigumba thabak asibu tauriba apangba nanai Birbal aikhoi anina lemhauriba awatpa apangba ani aduni haina hairami Birbal gi wa aduda Akbar hauna nuklami aduga chummi haiduna mahaku mana pirami mathangi wari Makada laiba Akbar gi guru ama nongma mahaki konung aduda koiba laklami mahaki guru aduna Akbar da asumna hairami Birbal na asuk yamna singliba asi mahakpu takpi tambiriba guru adu yamna singbagini aduna mahaki guru adugi maramda nahakna thigalu haina hairami Akbar na Birbal da mahakpu takpi tambiriba guru adugi maramda hanglami Birbal na mahaki guru adudi wa yamna ngangande tuminna phamduna ta lai haina hairami Madu oirabasu mahaki guru adu masak ta'u haina Birbal na Akbar da giri taklami Birbal na konungdagi halakpada mahakna lambida icham chamjaba uyanba nupa amakhak thengnarami mahakna uyanba nupa adubu sana lupa sel thum piduna themlami aduga mahakna haiba sing adu taunaba hairami mahakna nupa adubu brahman amagi phijol sesinduna mandir amagi nakanda dhyan tawhanduna thamlami aduga horen ningthau laktuna mangonda wahang kaya ama hanglakani matam aduda mahak kari amata tasinadana dhyan tawduna leiba sagadabani haina hairami nupa adusu Birbalna hairibadu tawrami Birbalna Akbarbu nupa adugi manakta puraklami Akbarna nupa adubu changyeng ama tawninglami adudagi Akbarna sana khara laukthoktuna dhyan tawsinaduna leiriba nupa adugi mamangda puthoktuna thamlami aduga mahakna kachariba sana kharadu Brahman aduda lausinbiyu haina haijarami adubu Brahman adu Birbal ga wasak nekhibagi matung ina Akbarna hairiba wa adu tasinadana dhyan tawsinaduna leirami madudagi Akbar yamna sauduna mafam adu thadoktuna Birbal gi oja asi apangba gadhani hairamlaga chatkirami mathangi wari matam amada Akbarna mahaki nupi maharani aduda mamal yamna tangba lik ama pirami lik adubu maharani aduna yamna luna khanjarami adubu laibak thibadi nongma mahakna mafam chadana thamlubadagi lik adu thiba phanglamde mangkhirami lik adu khakta natana konungdagi atopa mamal jamlaba potchai kharasu mangkhirami thiba yaba thirami adubu phanglamde madudagi Akbarna Birbalda mahakpu mateng pangnaba hairami nongma Birbalna mahakka loinana gada ama puraklami aduga gada adu khangpoksang macha amagi manungda thamlami aduga mahangna potchai sing adu huralamgani haina chingnaba miyoi khara mafam aduda kaukchillami aduga hairaki aihangna khangpoksang asida thamliba gada asi mitrangi gadani nakhoi amamam mafam asida changlaga gada asigi maningda khupangna amumuk thagadawbani gada asina huranba mi aduna tharakpa matamda soidana kaurakani aduga hurandaba mi adudi kaurakloi haina hairami madudagi mahakna khangpoksang adugi maningda mi ama tuminna lumduna yenghalami miyoi sing adu mathang gada adugi manakta khangpoksang adugi manungda thajillami mayam adu Birbalna haiba adu thajaraduna gada adugi maningda khupakna tharami adubu mafam aduda changlakpa miyoi loinamak gada aduna kaurami adubu huranba nupa adudi mahak gada aduna kaurakani kibadagi mahakna gada aduda khupakna thadabi thoraklami maningda lumduna yengliba nupa aduna paw adu Birbalda tamlami asumna mahakna huranba adu pharami Birbalgi loksing asida Akbarna peladuna mahakpu mana piduna ikai khumnabu ullami mathangi wari Akbargi machanupa asibu masak yamna phajai haiduna darbar aduda mayamna thagatnarami Akbarna su mayamna hainariba wafam adu yarami mahaki machanupa asina khwaidagi hena phajai haina khalami adubu mayamna yanariba wafam asi Birbalnadi yaramde mahaki machanupa asi phajai haibadi yarami adubu khwaidagi phajaba angangni haibadi yaninglamde Birbalgi wafam aduda Akbar yamna sauninglami aduga mahakna hairaki nahakna mayamna yanariba wafam asi yaningdribadi karigino phare aigi ichadagi hena masak phajaba angang ama purau aduga aina hairiba asi lale haina praman piduna ta'u haina hairami nongmanini leiraga
ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯛꯕꯔꯕꯨ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯛꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯛꯕꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯛꯕꯔꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕꯅꯣ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ 3 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯕꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯛꯕꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯁꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯛꯕꯔ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯥ ꯎꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯥ ꯎꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯒꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ
Akbarna mahakpu macin thi haiduna konung adudagi tanthokirami. Mahakna minai adubu tanthokhiba asi Birbalna yaninglamde. Mahakna Akbarda hairami madudi miyoiba haiba asi landaba oidaba ngangdaba amata leite. Mafam matamgi matung ina dandi phangani kibadagi natraga atopa mi amana nungai khiroi khanbadagi oidaba ngangba phaniyam yauribani haina mahakna hairami. Birbalna hairiba wa adu gyan tadraduna Akbarna mahakpu mayumda hallo haina thadoraklami. Birbal sauninglami. Madudagi mahakna Akbarbu para ama tambirage haina khalami. Mahakna mayumda halaklaga sana safamda chattuna sanagi gihu charung ama sahalami. Mahakna nongalaga darbar karaklaga ningthau yauna tilliba darbar aduda mahakna sanagi gihu charung adu puthoktuna hairami. Madudi mahakna pairiba sanagi gihu charung asi ngarang muni amana mangonda pirambani. Masi labukta hunba matamda labuk adu sanagi gihu ngakta haugani haina hairami. Adubu gihu asi hunba matamda mapunsida amukta oidaba nganglaktriba miyoi amana hungadawani natrabadi sanagi gihu paloi haina hairami. Darbar aduda tilliba angam athau amata gihu adu hunge hairaktre. Akbar su sanagi gihu adu mahaksu chingnaraduna mahaksu gihu adu lausilamde. Madudagi Birbalna makha tarai. Aikhoi pumnamak punsigi tangkak amada loinamak oidaba ngangkhiba aranba tawkhiba ngaktani. Aduna miyoiba haibase landaba ngamba natte. Maram aduna ngarang Akbarna tanthokhiba minai adu amuk kauksinbisi haina Birbalna haijarami. Akbar su mahakna tawkhiba sing adu khanthajarami. Aduga Birbalna hairiba adu yaduna minai adubu amuk hana kunung aduda thabak tawhallami. Mathangi wari nongma Akbargi darbar aduda nupa ama laklami. Aduga Akbarda singna duna hairami madudi mahaki darbar aduda leiriba phamnaiba mayam adugi manungda amana mahakna hangba wahang kharagi paukhum pirabadi mahakna purakliba sanagi khuji mayam adu pithoklamgani. Aduga karigumba ngamdragana masiga chang manaba sana lupa mangonda piyu haina hairami. Ningthauna darbar aduda leiriba phamnaiba mayam aduda kana kana nupa asigi paukhum piba ngamgani haina hanglami. Kana amatana paukhum adu piba ngamgani haraklamde. Madudagi Akbarna Birbalbu kauhallami. Birbal lakladuna nupa aduna singnariba adu mahak yare haina hairami. Nupa aduna wahang hangba haurami. Karamba matamda miyoibagi wakhalna aikhoibu thadoktuna chatkibagi haina hanglami. Masida Birbalna miyoibana ahal oraklaba matamda miyoibabu thadoktuna chatkhi haina kumlami. Nupa aduna amu hanglaki karamba matamda ikaibana miyoibada changlakpagi haina hairami. Kanagumba amana machin thiba oidaba ngangba matamda ikaiba asi miyoibada changlaki haina Birbalna kumlaki. Karamba matamda thauna phabana miyoibabu thadoktuna chatkibagi haina nupa aduna amu hanglaki. Masida Birbalna aikhoina akiba poklakpa matam aduda thauna phabana aikhoibu thadoktuna chatkhi haina hairami. Aroiba wahang oina nupa aduna hanglaki. Karamba matamda miyoibagi saktina hakchangbu thadoktuna chatkibagi haina hanglaki. Matam asida Birbalna miyoibana ahal oisilaklaba matamda thabak suba ngamlaktraba matamda miyoibagi saktina miyoibabu thadoktuna chatkhi haina khumlami. Asubna Akbarna nupa adugi wahangsing adugi paukhum adu loina pirakpa aduda nupa adu masana maithire haiba khangjarami. Madudagi nupa adu mahaki sana lupa sing adu Birbalda piramlaga mahak mafam adu thadoktuna chatkirami. Mathangi wari Ningthaurel Akbar matik mathauna yamna leiba maming chatpa ningthau amani. Mahaki matik mathauna asigi mapana mahaki makhada leiba leibak kaya amasu santi leina palami. Akbargi yamna lausing leiba manai Birbal kauba ama lei haiba asisu mayamna loina khangnarami. Faijal hairiba atopa leibak asigi ningthau asina Birbalgi lausing asi kayamuk singbagi haibadu mahak masamak hakthengna yengninglami. Maram asina mahak isam chamba laumi amagi phijol setuna mahak Delhi tamna Birbalgi manakta laklami. Mahakna sum lakpada lambida ahal oiraba makhong soinaiba nupa ama thengnarami. Ahal oiraba nupa asina mahaksu Delhi da chatkadawbani kanano amata mateng pangbiyu haina mayam aduda haijarami. Adubu kana amatana
ahal aduna hairiba adu tasinadana loina chatkirami Faijal pukchel chawba ningthoni mahangna ahal adubu ubada nungairamde madudagi mahangna ahal adubu mahaki sagol aduda tunghanduna makhoi ani Delhi tamna lakminarami makhoi ani sagol adu tungduna lakpana makhoi ani Delhi da yawraklami Faijalna makhong soinairaba nupa adubu Delhi yawre kumhauro haina hairami nupa aduna sagol adudagi kumthabagi mahutta mahangna mayam tanaba kanna laurami madudi nupa asina mahaki sagol asi huran lamle sagol adu mahakini sagol huran ba asibu phau haina mayam tanaba laurami mafam aduda leiramba miyam adu makhoi anigi manakta changsilaklami mayam aduna makhoi anibu wayenaba tawrami makhoina makhong tekpa nupa adugi marol hanglami nupa aduna sagol adu mahakini mahakti athapa khungang amadagini mahakti makhong adu chatpa ngamdrabanina sagol adu tungduna mahak Delhi da lakpani adubu nupa asina sagol asi aingondagi huran naba honabani haina haidami mayam aduna ningthau Faijal bu huran ba ama oina urami Faijal mahak ningthau ni haiba asidi kanada su takthoklamde mayam aduna Faijal da mahaki marol amu khanglami Faijal nadi asengba achumba adu hairami mahakna lakpada nupa asi lambi da thengnabani mahakna nungaitaduna nupa asibu mahaki sagol aduda haptuna pubirakpani haina hairami makhoi anigi wafamsing asi isumda chumnabagumna tawrami masidagi mayam aduna makhoi anigi wayel asi makhoina tawba ngamlaroi makhoi Birbal gi manakta chatlo haina hairami madudagi makhoi Birbal gi manakta laklami Birbal na makhoi anigi machin hangbadasu ngasai makhoina haikiba adumak chap manana hairami Birbal na makhoina tunglakliba sagol adu atopa sagol sang amada thamlami madudagi ngaihak leiraga mahangna makhong soinaiba nupa adubu sagol sang aduda pusinduna leiriba sagol mayam adudagi mahaki sagol adu karambano khallo haina hairami nupa aduna ngasai makhoina tunglakpa sagol adu kauramde aduna mahangna sagol adu chumna khalami aduga sagol adugi manakta changsinduna nansinnarami madudagi Birbalna nupa aduda sagol adu mahaki soidana oigani nahakti nakhong su chatpa yadrabanina sagol ama darkar oiramgani haina haibirami madu tabada nupa adu haraurami Birbal su mahaki lang aduda thure haina khallami madudagi mahakna Faijal amuk koksilami aduga sagol sang adudagi mahaki sagol adu karambano khallo haina amuk hairami Faijalna sagol sang aduda changsinduna mahaki sagol adu khalami mahangna sagol adu hek khanba loibaga Birbal wa amata hairamdana mafam adudagi thokirami madudagi mahangna makhoi anigi wayenbagi bichar loire asengba sagol mapu adu Faijalni haina lauthoklami madu tabada soinaiba nupa adu ngaklami maduda mahangna matau karamna sagol adu Faijalgi oiribano haina hanglami masida Birbalna mayam aduda mahaki wayel adugi maramda sandokna hairami soinaiba nupa asina sagol sangda sagol khanba changbada sagol aduna mahakpu hainadaduna leithoknaba hotnai masina takpadi sagol asigi asengba mapu mahak nate haibani aduga Faijalna sagol asigi manakta changba matam adudadi sagol asina mahakpu taram taramna ogi aduga mamai adu leisilaktuna Faijalda maraina lekpirami masi sagol mapuda natrabadi atopa sagol amatana asumna tawroi maram asina sagol asi Faijalgini soinaiba nupa asina mahaki soinaiba asigi khudung chaba launaba hotnabani aduna mahak dandi phangani haina hairami Birbalgi wayel Birbalgi lausing asi ningthau Faijal masamaki mamitta ujare mahaki lausing asida Faijal ningthau adu pelami madudagi mahakna mahaki asengba masak taktuna makhoi ani sakhang maikhang naduna marup oikhirami mathangi wari Akbarna nongma samkakpa hajam ama kauduna mahaki masam adu kakhalami samkakpa nupa adu Birbalbu nungsidaba nupa ama oirami mahangna Akbarda angakpa wahang ama hanglami karigumba matamda Akbarna sargada makhoigi mapa mapusing adu karam pali khangnaba mi thabaga yawkhrabra haina hanglami madu tabada Akbar ngaklami mahangna sargada matau karamna mi thagadawribano haina hanglami madudagi samkakpa nupa aduna hairaki mahaki konungda Bazir Abdullah kauba nupa ama yawbani
mahakti sargada chatpagi lambi asi khangbani haina hairami. Mathangi numitta Akbarna Bazir Abdullabu mahaki konungda kokhatlami aduga sarga chatpagi maramda hanglami. Bazir Abdullana sarga chatpagi wadi Birbalsu ngamgani mahak oina thasi haina hairami. Ningthauna karamna sarga chatkani haina hanglami. Bazirna chatkadawriba mi adu mai thana mahakna mantra songani haina hairami. Birbalsu makhoina hariba wa adu yarami adubu mahak numit marinigi matam lauge haina hairami. Matam adu yaraduna Birbalbu sargada yaunabani haiduna mahakpu mai thanaba tawrami. Mahakpu mai thanaba sing adu Birbalna achotpa sing ngakta oina haphalami. Achotpa sing mayam adu chakpagi maikhu khuba adugi khudong chaba lauraduna Birbal adu mafam adudagi nantoktuna kanasu khanghandana chenkirami. Numit kaya chayol kaya tha kaya ama haukraba matung nongma Birbal Akbargi konungda amuk laklami. Birbalgi masak adu pumon olami. Mahaki masam makoi adu yamna sangna phajadaba mawongda haurami. Akbarna Birbalda mahaki masam makoi adudi kaidore haina hanglami. Masida Birbalna sargadadi samkaknaba mi amata leihaude aduna samkoi sangliba asini aduga iningthaugi ipa ipusing adusu masam makoi yamna sanghaure aduna sargada samkakpa nupa ama thasi haina hairami. Madudagi Akbarna samkakpa nupa adubu kaurami aduga mahak sargada samkakpa tharani haina hairami. Samkakpa nupa adu mahak Birbalda aranba thabak ama tawkhre haiba khangjaraklami. Madudagi mahangna Akbarda mahangna tawkhiba phattaba sing adu lale ngakpiyu haina haijarami aduga Birbalda su lale ngakpiyu haina haijarami. Akbar amadi Birbalna makhoi anibu ngakpiki. Mathangi wari nongma nungthil ama Akbarga Birbalga laikol amada phaminaduna wari sanarami. Akbarna Birbalda sanlabagi sangom khara mangonda piyu mahak hida ama semge yamna maru oiba hidakni sangom adu pidaba yade haina hairami. Akbarna mahakpu apangba sinaba hotnaribani haibasu Birbalsu khanglami. Madudagi Birbalsu mahak sangom adu pini matam khara ngayu haina hairami. Mayum halakladuna Birbal wakhal khanba yaba khalami adubu mahak wakhal amata thoklamde. Mahaki wa adu machanupidasu mahakna tamlami. Madudagi machanupina ningthaugi pot adu mahakna numit 10 gi manungda pige haina hairami. Numit 9 gi matungda mahaki machanupi aduna phi mayam ama puduna turelda kumthaduna makhol hauna phi surami. Turel mayada leiba Akbar makhol aduna tumba yaramde. Madudagi mahakna mi thaduna phi suriba nupa adu kauhalami. Akbarna Birbalgi machanupi aduda nungdang aduda mahakna phi adu suriba adu karigino haina hanglami. Matam asida nupi macha aduna hairai mahaki mapana machanupi ama poke aduna angang adu yangsilingaida nungthilda sangdaduna nungdangda suribani haina khumlai. Nupi macha adugi wahai adu tabada Akbarna sauraduna nupanabu macha poknabara angaubi haina laurami. Madudagi Birbalgi machanupi aduna matang charingai aduda adudi sanlabadi sangom thokadra haina hanglami. Madudagi Akbar mahak aranba thabak ama tawkhre haiba masana yajaduna Birbalgi machanupi adubu mahakna harauna mana pirami. Mathangi wari Akbar amadi Birbalgi mabudi marosing yamna lei haibagi paw asi Irangi ningthau aduna taraduna makhoibu mahakna changyeng adu tawba pamlami. Irangi ningthau aduna yengbada chap manaba miyoibagi murti ahum khak tharaklami. Murti ahum asiga loinana chithi amasu tharaklami. Chithi asigi marol aduda asumna hairami. Madudi mahakna tharagliba murti ahum adugi manungda karambana afaba aduga karambana afattaba murti no haibadu khangdoklaga mangonda tharau natraga makhoi maithide haina laugadabani haina iraklami. Akbarna murti adubu yamna munna yenglami adubu murti adu manaman khibana mahak karambana afabano karambana fattabano haiba adu mahak khandokpa ngamlamde. Madudagi mahakna Birbalbu kauduna murti adugi maramda hairami. Birbalna mahak murti ahum adu mayumda nongma pujaruge haina hairami. Birbalna mayumda murti ahum adu puraktuna yamna munna yenglami. Mathangi numita mahakna darbarda karaktuna murti ahum adugi maramda Akbarda hairami. Iningthau
मूर्ति असी अहाकना मुन्ना येंजरे मूर्ति अहुम असिगी मनुंगदा मखोई मखोईगी मनाकोंगसिंग असिदा अहोबा मखुल अममम याउरी मूर्ति अमना अहोबा मखुल असी नाकोंग अमदगी चिन फावबा फावदोक्तुना होय अदुगा अतोपा मूर्ति अमना नाकोंग अमदगी नाकोंग अमा फावबा फावदोई अदुगा अतोपा मूर्ति असिना नाकोंग अमदगी फावजिनख्रगा सुंथोक थोलक्ते मसिगी आर्थसिंग असि महांगना निंगथौदा हंदोक्लदुना नाकोंग अमदगी चिन फावबा होरिबा मूर्ति अदुना ख्वाइदगी फत्तबा मूर्तिनी अदुगा नाकोंग अमदगी नाकोंग अमदा फावदोख्रिबा मूर्ति असिना मयाय ओइबा मीनी अदुगा नाकोंग अमदगी फावजिनख्रगा सुंथोक थोलक्तबा असिना ख्वाइदगी फबा मखलगी मूर्तिनी हाइना हाइरमी हाइरिबा मूर्ति सिंग असि खंदोक्तुना अकबरना ईरान की निंगथौ अदुदा थाखिरमी निंगथौ अदुना मखोई अनिगी मबुदी मरौसिंग अदुबु थागतलमी मथंगी वारी नोंगमा सखंगदबा पंडित अमा अकबर की कोनुंगदा लाक्लमी महांगना दरबार अदुदा फमलिबा मीसिंग अदु येंगलगा अकबरदा महांगना सिंगनरमी मदुदी महाकी लैबाकी मियोय अमतना महाकी ममारोल अदु हाइबा ngamlabadi नुपा अदु मतिक चाबा यामना खंग हाइबा मीनी हाइना हाइजगे हाइना हाइरमी मदुदगी दरबार अदुदा फमलिबा मियोयसिंग अदुना मखोई मखोईगी मरोल अदुदा पंडित अदुगा वारी सानरमी पंडित असिना मखोईना सारकलिबा वारीसिंग अदु महांगना मखोईगी ममारोल अदुदा अमत्ता लानबा तौदना खोंथोक अमत्ता सोइनदना लोइना मयाम अदुगा वारी सारमी मयाम अदुना नुपा अदुबु महाकी ममारोल खंगबा ngamlamde मदुदगी हेंदोक्तुना महाकी लैबाक अदुगी अखंग अहै पंडित मयाम अमा तानदुनासु नुपा असिगी ममारोल असि करिनो हाइबा खंगlamde मतम असिदा बीरबलसु वा अमता ngang तुमिना लैरमी मदुदगी अकबरना बीरबलदा महाकसु नुपा असिगी ममारोल असि खंगबा ngamloidra ngahan makai महांगना मखोइबु थाक्तुना थमलिबा असि करिसु कानरमद्रे हाइना अकबरना साउना हाइरमी मदुदा बीरबलना इनिंगथौ नुपा असिगी ममालोन असि होरेन नुमिदांग इनिंगथौगा पुन्ना खंगमिनरसि हाइना हाइरगी अकबरना मतौ करमना महांगना खंगदौरिबनो हाइना हंगलमी बीरबलना मतौ करमना खंगनी हाइबा अदु होरेन इनिंगथौना अदुम येंगबिरो हाइना हाइरमी मदुदगी मखोई अनि नुमित ताबा ngairami mayam adu loinamak tumna himnakraba matamda मखोई अनिना पंडित अदुगी तुम्फम अदुदा चंगलमी पंडित अदुना यामना नुंगाइना नाखोक्तुना तुमलिंगैदा बीरबलना नुपा अदुगी ममाई अदुदा खुपाकना थाजिलमी मदुदगी नुपा अदु खंगदुना सु हाइदुना लाउखलाई मदुदगी बीरबलना नुपा अदुदा महाक बेंगोली मचानी अदुगा महाकी ममालोन अदुना बेंगोलीनी नत्रा हाइना नुपा अदुदा हंगलमी बीरबलगी असिगुंबा अंगकपा लौसिंग अदुदा अकबर ngakलमी मदुदगी महांगना बीरबलदा मतौ करमना महांगना नुपा असि बेंगोलीनी हाइना खंगलिबनो हाइना हंगलमी बीरबलना इनिंगथौ मी अमना खंगदुना खोतुना नत्रगा सिरमदाइदा लाउरकपा हाइबा असि महाकी ममारो नतना कैसु लाउरकलोय अदुना महांगना ngasai अहांगना खुपांगना थाबदा लाउरकलिबा अदु बेंगोली मरोलनी अदुना नुपा असि अहांगना बेंगोलीनी हाइबा खंगबनी हाइना हाइरमी पंडित अदुनासु बीरबल असि असिंगबा मीनी हाइबा असि यारमी वारी असि मतांग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबसिंगना ngakpinaba नोलुकना हाइजरी।